kaze mu gihe cy'impemburo. Bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro igihe cy'impemburo, ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusangira riri mu gitabo ca Zaburi 132 umurongo wa 13 gushika ku wa 16. Zaburi 132 umurongo wa 13 gushika ku wa 16 handitswe ngo: kuko Uhoraho yatoranije Siyoni yahagomwe ngo ahabe, aha niho buruhukiro bwanje ibihe bidashira, aha niho nzoba kuko nahagomwe. Ibyo kurya vyaho nzobihezagira cane, nzohaza aboro baho umutsima, kandi abaherezi baho nzobambika agakiza, abakunzi banje baho bazosesereza impundu. Imana ishimirwe cane ijambo ryayo. Ijambo dusangira nawe mukundwa canke mwebwe muriko muratwumviriza muri benshi, ni rivuga ngo Uhoraho yarakugomwe ngo abe muri wewe. Uhoraho yarakugomwe ngo abe muri wewe. Uvyibarire ubariho muri kumwe. Imana ishimwe cane. Urambara uti aha ko hanzwe ko yatoranije Siyoni. Siyoni n'umusozi ni Yerusalemu. Ariko ntiyatoranije umusozi cane cane, yatoranije abantu biwe. Bibiliya avuga muri Yohana igice ca 3 umurongo wa 16 ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi cane, ngo niko gwatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Imana ishimwe cane. Yarakugomwe kuko yagukunze, yaragutoranije kuko yakugomwe. Imana ishimwe cane. Iri jambo ryo kugomwa ni ugucagura witonze, ukunze, wuzuranye urukundo. Kuko Uhoraho yatoranije Siyoni, ukureho iryo jambo Siyoni uhashira izina ryawe. Uhashira izina ryawe uti kuko Uhoraho yantoranije, yangomwe ngo ahabe, ngo abe muri jewe. Aha niho buruhukiro bwanje ibihe bidashira, aha niho nzoba kuko nahagomwe. Imana ishimwe cane. Mukundwa, hari isezerano ry'Uhoraho kubana n'abantu biwe. Uravye mu Kuvayo 25:8 aravuga ngo nzogerera muri bo, nzoba muri bo. Kuvayo 29:45 gushika 46 aho si Uhoraho avuga kuba hagati y'abantu biwe. Uravye mu Barewi 26:11 aravuga kuba hagati y'abantu biwe. Guharura 5:3 iyo mirongo uze gusoma witonze aravuga aho ni mu isezerano rya kera. Mu isezerano rishaho birushizaho kuryoha. Imana ishimwe cane. Haleluya. Mu isezerano risha aravuga mu Vyahishe Yohana 21 umurongo wa 3 haravuga ngo numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe riti ihema ry'Imana riri kumwe n'abantu, kandi izogerera muri bo, nabo bazoba abantu bayo, kandi izoba Imana, kandi Imana ubwayo izobana nabo, izoba Imana yabo. Imana ishimwe cane. Irafise igituma cyo kubana nawe, ntiza gusa kubana nawe. Iravuga ngo izohanagura amosozi yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzoba rukiriho, kandi amaborogo no gutaka n'uburibwe ntibizoba bikiriho, kuko ivya mbere bishize. Imana ishimwe cane. Nkuko twabibonye muri Zaburi 132 arafise igituma aza kuhaba. Ku murongo wa 15 ngo ivyo kurya vyaho nzobihezagira cane, nzohaza aboro baho umutsima. Numva ngo ivyo ufise mu buryo bw'umubiri, ivyo kurya ni bijanye n'umubiri, nivyo turonka: akazi, umushahara, ubutunzi, imiduga, impuzu, ubuzima bwawe. Ivyo ufise mu buryo bw'umubiri ngo azobihezagira cane. Ariko kandi ava ngo nzohaza aboro baho umutsima. Naharya hakenye n'ivyo udafise nazobihaza. Iyo uhagijwe n'Imana biratangaje. Imana ihabwa icubahiro. Paulo ararira cane abarira Imana ati iki kintu kingure ko Imana ubuntu bwanje buraguhagije, ubuntu bwe buguhaze mwene data. Ngo iyo abumbuye ikiganza haza ibiri n'ubugingo vyose. Uyu yitaho ibikoko vyo mw'ishamba ntazoreka wewe yakunze akaguha Yesu Kristo. Imana ishimwe cane. Umwanditsi wa Zaburi yararyohewe cane araba iyi
iyi siyoni urabye zaburi ya 68 umurongo wa 16 aravuga ngo mwa misozi miremire niki gituma murabana ishari umusozi Imana yagomwe ngo iwubeko mbere uhoraho azobako ibihe bidashira. Imisozi miremire isumba Yerusalemu, isumba Siyoni, ikagira ishari. Hegariya abantu bakugirira ishari atari ikintu ufise, bakugirira ishari kandi wowe wifuza ibyo bafise. Kubera iki? Kubwa faveur Imana yaguhaye, kubw'igikundiro yaguhaye. Oh haleluya. Uyu yarara umusozi akawugira akaraba n'imisozi yakikuje. Ntukangwe n'abagufitiye ishari, uhoraho azoguhoza. Imana yacu ihabwe icubahiro. Aho nyene muri Zaburi 78 mu mbabarire uze kwitonda wandike imirongo uze kwisoma witonze. Zaburi ya 78 umurongo wa 68 aravuga ngo ariko itoranya umuryango wa Yuda umusozi Siyoni yakunze. Yakugomwe aragutoranya, yaragukunze. Umusozi Siyoni yakunze. Kugomwa no gukunda si ugucagura gusa, ni ugucagurana ubwitonzi harimo n'urukundo. Iri jambo ryo kugomwa rikoreshwa hagati y'abafiyanse, hagati y'uwabengutse uwundi, umusore abengutse umwigeme cyangwa umwigeme abengutse umuhungu. Wumva urwo rukundo Imana yagukunze ikagutoranya. Imana ishimwe cyane, Imana ikugirire neza. Oh haleluya. Ngo ihema ry'uhoraho. Pawulo aravuga mu Korinto ba mbere igice cya 6 umurongo wa 19 ngo mbega ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero za mpwemu yera. Haleluya. Ari insengero za mpwemu yera. Abikorinto ba mbere igice cya 6 umurongo wa 19. Ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero za mpwemu yera ari muri mwebwe, uwo mufise avuye ku Mana, kandi si mwe mwiganza. Ku murongo wa 20 kuko mwaguzwe igiciro, nuko rero mushimisha Imana mu mibiri yanyu. Uwo yagukunze yaragukoye. Iri jambo ryo kugurwa igiciro rijanye no gukobwa, gukwa. Imana ishimwe cyane murantunga. Gukwa. Oh yaragukoye, nico ituma twitwa umugeni wa Kristo. Yaradukunze, ntiyatugomwe gusa duhaye no kuba umugeni wiwe. Imana ihabwe icubahiro. Yo Imana yacu ihabwe icubahiro. Wewe rero wahawe ibi. Bibiliya iravuga ngo ririmba muri Zekariya igice cya 2 umurongo wa 10 iravuga ngo ririmba unezerwe yewe mukobwa w'i Siyoni, raba ndaje ngo ngerere hagati muri wewe. Niko uharagize. Kugerera nukuba, nugutura, gushinga inyubako. Haleluya. Ririmba mwene data, n'ivyo uri kurasengera utararonka inyishu, ririmba kuko uhoraho yahisemo kuza kugerera muri wowe. Iri ni isezerano rya kera, ariko isezerano risha ryo riraryoshe. Yesu avuga muri Matayo 23 umurongo wa 21 ariko aributsa abantu bakunda urusengero cyane ariko bakibagira Imana. Aravuga ngo Matayo 23 umurongo wa 23 umurongo wa 21 ngo kandi urahiye urusengero abarurahiranye nirubamo. Imana irubamo. Iyi irubamo, iyi ni majuscule, ni avuga Imana. Umurongo wa 22 kandi urahiye ijuru abarahiye intebe y'Imana niyivyagirako. Imana ishimwe cyane. Oh haleluya. Umubiri wawe ugwaye, umubiri wawe uri kurahura n'ibitero n'ubukene n'ibikuremereye, ndaje kubera ngo uhoraho yarakugomwe. Yarakugomwe. Uhagarare muri uko kwizera, utangure gusenga wibutse ibigukikije, ibikugirira ishari, ibikugwanya. Uririmbe, ariko nturirimbe gusa, ahubwo ukore n'ikindi Yesu atubarira. Atwibutse urukundo yadukunze, atwibutse ibyo dukwiye gukora kugira ngo turyoherwe. Muri Yohana 14 na 15 reka turabe igice cya 14 dusubire turabe no mu gice cya 15. Mu gice cya 14 aravuga ngo ku murongo wa 18 sinzobasiga nk'imfuvyi, nzoza kuri mwebwe.
hasigaye igihe gito ab'isi ku murongo wa 19 ndabandanya, hasigaye igihe gito ab'isi ntibabe bakimbona, ariko mweho muzombona, kuko ndiho namwe muzobaho. Umurongo wa 20, uwo munsi muzomenya ko ndi muri data, namwe muri jewe, nanje ndi muri mwebwe. Umurongo wa 21, uri n'ivyagezwe vyanje akavyitondera, uwo ni wa nkunda, kandi unkunda azokundwa na data, nanje nzomukunda kandi nzomwihishurira. Umurongo wa 23, aha ni muri Yohana 14, umurongo wa 23, Yesu aramwishura ati nihagira unkunda azokwitondera ijambo ryanje, kandi data azomukunda, maze tuzoza kuri we tubane nawe. Iyo si Yesu gusa, ahubwo azanye na data. Imana ishimwe cyane. Raba Yohana 15, umurongo wa 5, ni jewe muzabibu, namwe muri amashami, uguma muri jewe nanje nkaguma muri we, uwo ni we yama cyane, kuko ataco mubasha gukora mutamfise. Yo, yarakugomwe ngo mubane nk'uko umugabo abana n'umugore bakagumbirana ntibavane. Ugume umurongo w'indwi, Yohana 15 umurongo w'indwi, nimwaguma muri jewe amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cose kizobabera kuno. Muri ivyo, umurongo 8, muri ivyo data arashimagizwa nimwama cane kandi mukaba abigishwa banje. Umurongo w'9, nk'uko data yankunze niko nanje nabakunze, nimugume mu rukundo rwanje. Aha ariko aratubarira kwerekana urukundo, ko tumukunda, atwereka ngo dukwiye gukunda abandi. Ku murongo wa 11, ivyo mbibabwiye kugira ngo umunezero wanje ube muri mwebwe, kandi n'umunezero wanyu wuzuzwe. Ngiki cagezwe canje, nimukundane nk'uko nabakunze. Ntawogira urukundo ruruta urw'uko umuntu yigura abakunzi biwe. Muri abakunzi banje nimwakora ivyo mbagera. Si nk'ibita abashumba, kuko umushumba atamenya ico shebuja akora, ariko mweho nabise abakunzi, kuko ivyo numvanye data vyose nabibamenyesheje. Si mwebwe mwantoranije, ariko ni jewe nabatoranije, nabashizeho kugira ngo mugende murama imbuto, kandi ngo imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo ico musaba data cose mu izina ryanje akibahe. Ivyo ndabibageze kugira ngo mukundane. Nageje ku murongo wa 17, kuva kuri 11 gushika ku murongo wa 17, nasomye iyo mirongo yose. Yarakugomwe kuko yagukunze. Haleluya. Yaragutoranije kuko yagukunze. Si we wamutoranije, niwe yagutoranije. Ntuze wihende, si we wamutoranije, niwe yagutoranije. Imana ishimwe cyane. Ntawe bivuga ngo abiheze. Ndagomba uryoherwe kumva ko yakugomwe. Uhitamo umusozi kubw'abantu biwe yakunze, kubwa Yuda yakunze. We urarushiriza. Yerusalemu turaraba intambara zihaba, amabomba haturika, ukibaza ngo uhora arahari. Cari kigereranyo gusa kubw'umuntu wiwe, kubw'abantu biwe, kubwa Dawidi. Ubona kiba ku musozi gusa, aba mu bantu biwe. Yahisemo kugerera muri wewe, ngo nzoza jewe na data tube muri wewe. Haleluya. Aho yavuga kuri mpwemu yera. Rero ko wumvise ukunzwe, yagugomwe akagutoranya. Yo, nawe rero wubahe, wumvire ivyagezwe vyiwe, ugendere ku ijambo ryiwe, ukore ico akubariye, ntiwitandukanye n'ijambo ryiwe. Ntubeho uko ab'isi bose babayeho, ubeho uko ijambo ry'Imana rivuga. Imana iguhezagire, we wafashe akanya ko kudutega amatwi. Imana ikugire neza, uryoherwe ko yakugomwe. Ririmba mukobwa w'i Siyoni, uyu munsi uririmbe mukundwa, uririmbe wewe gomwa akagukunda, we yahisemo kuza kuba muri wewe. Mugakiza niho aba muri twebwe. Niwihana araza agerere mu mutima wawe, nk'uko wamuririmbye aririmbye mu ndirimbo y'ikirundi ngo Yesu yangerereyemo. Haleluya. Ndashima kuko Yesu yangerereyemo. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka dusenge, reka ndagusengere.
data warasezeranye ngo uzohezagira ibyo kurya byacu, uzohezagira ibyo dutunze, uzohezagira ibyo dufise. Data ndasenze ngo ubihezagire, uhezagire ibyo kurya by'uwo mwene data, uhezagire ibyo wamuhaye, uhezagire akazi kiwe, uhezagire amagara yiwe, ubuzima bwe, uhezagire amashuri yiwe, uhezagire umubano wiwe n'uwo bubakanye, uhezagire umubano wiwe n'abavyeyi biwe, uhezagire umubano wiwe n'abana biwe, uhezagire umubano wiwe n'abo bakorana, uhezagire umubano wiwe n'abarongozi biwe, uhezagire Mana, uhezagire ibyo kurya vyaho nk'uko watubariye muri Zaburi 132:15, kandi ngo nzohaza aboro baho umutsima. Duhagaze kuri iri jambo ngo uhaze uwo muntu agukeneye, ukeneye guhazwa amahoro, akeneye guhazwa umutsima w'uyu munsi, nk'uko watubariye ngo musabe ibyo kurya vy'uyu munsi. Data umuhaze ahakeneye loyer, ahakeneye amafaranga yo guhereza chantier yiwe, ahakeneye amafaranga y'urugendo, ahakeneye amafaranga y'ishure, ahakeneye umutsima w'uyu munsi. Umuhaze Mana. Waravuze ngo kandi abaherezi baho nzobambika agakiza. Mana, utabara abantu bawe. Mu ijambo ryawe wandikishije Petero waravuze ngo nabagize abami n'abaherezi. Mana, uhezagire abakijijwe bariko baranyumviriza, n'uyu agomba yakira agakiza umuhezagire, umwambika agakiza. Abakunzi banje baho bazosesereza impundu, niko wavuze ngaha muri Zaburi 132:132 ngo abakunzi banje baho bazosesereza impundu. Mana, uyu wakunze umuhe gusesereza impundu, uyu yatevye kuronka ikibondo reka iwe humvikana impundu. Mana, ko yibarutse baze kumwibarutsa, baze kumugirira neza. Uwo yararindire kubaka urugo baze kumugenesha, impundu ziseserezwa iwe. Imana ishimwe cane. Oh haleluya, oh haleluya. Imana ishimwe cyane. Umurongo wa 17 ngo niho nzotuma ihembe rya Dawidi rimera, uwo narobanuje amavuta nkamutegurira itara. Mana, ubasukira amavuta mashasha, buzuze mpwemu yera. Abakeneye itara ngo n'uruvyaro, niko basobanuye ngo Dawidi wamuhaye itara ari we Salomo. Mana, ubakorera mu ngata abariko barakora ibikorwa vy'Imana, ubahe ababasimbura bariko barinjira mu butama, ubaha abana mu buryo bw'impwemu, abo bivyariye mu buryo bw'impwemu nabo bivyariye mu buryo bw'umubiri, abana babo bakorere mu ngata babandanye ibikorwa. Mana, abakeneye ababasimbura muri business, mu burongozi, ubahe Mana, ubasukira amavuta. Urakoze Data. Waravuze ngo abansi we nzobakorera ibara, ariko we igitsibo ciwe kizomukayangana. Mana, abadayimoni babarwanya batsindwe. Abansi bacu nabo badayimoni ni Satani atsindwe, nk'uko watwigishe ngo musenge ngo udukize wa mubi. Mana, udukize umubi, ariko igitsibo c'ubwiza gikayangane ku bana bawe, abo warobanuje amavuta, abo wahamagaye, abo watoranije hirya no hino. Urakoze Data, kumvise ugusenga kwacu. Ndataramuye ico kirwara, ndavuze ngo umubiri w'uwo mwene data, umubiri we ariko aranyumviriza, ni ingoro ya mpwemu yera, ni isengero ya mpwemu yera, si isengero y'ingwara, si isengero ya kanseri, si isengero ya sida, si isengero y'ibigwara bitandukanye biriko biragirira nabi abambaye umubiri. Ndavuze ngo murekure, ndavuze ngo hunga, genda mu izina rya Yesu Kristo, kuko uhoraho yamugomwe. Urakoze Data, urakoze Data. Ndabohoje uwabadayimoni babwira ngo baramugomwe, baza kumutera mu ijoro bamusambanya, mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo yagomwe n'uhoraho, bakuriwe, murekure, hunga, rekura biwe n'ivyiwe, ni mu izina rya Yesu niko nsenze. Mukundwa, wari kuranyumviriza utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, kugira ngo agerere muri wewe, subiramo aya majambo yo kwakira agakiza, kuko yaravuze ngo niwaturisha akanwa kawe ukizeresha umutima uzoba ukijijwe. Subiramo aya majambo uti: Mwami Yesu, ndihanye ibyaha byanje, kuko nizeye kuri umwana w'Imana, wagiye ku musaraba ku bwanje, warapfuye urazuka ku bwanje, kugira ngo ndonke ivyizigiro.
umbabarire ibyaha byose, unyogeshe amaraso yawe, kaze mu mutima wanjye, ube muri jewe na jewe mbe muri wewe. Urakoze kumvise gusenga kwanje, ndakijijwe, ndihanye, aho nari narasubiye inyuma ndagarutse mu ruhongore, ugerere muri jewe, abambona bamenye kuba muri jewe. Urakoze kumvise gusenga kwanje, uyu munsi iyi tariki mbaye mushasha, mbaye icari mwigisha mvutse ubwa kabiri. Urakoze mukundwa wasenze iryo sengesho, ndaguhaye ikaze mu bwami bw'Imana. Ndagutumiye ngo urondere Bibiliya, namwe uyifise uyisome iminsi yose, ukoranire hamwe n'abandi bizera umwami Yesu, usenge, ushingire intaha abandi, usenge mbere yo gufungura, usengere mbere yo kuryama, usenge mbere yo gufata urugendo, usenge mbere yo gutangura ivyigwa vyawe, usenge mbere yo gutangura akazi, usenge Imana igire iya mbere. Ugende ubatizwe mu mazi menshi, Imana iguhezagire. Urakoze kudutega yombi, uragahezagirwa, kandi usangize ubutumwa bwiza abandi wifuza ko babwumva, kuko Uhoraho yarakugomwe, yaragutoranije, yahisemo kugerera muri we no kuhaba ibihe bidashira. Uragahezagirwa.